Saya beri nama Opit. Ini burung mulai batu yang saya kasih nama Pandep. Ini burung lovebird saya. Pasti kalian sudah pada tahu namanya siapa. Burung lovebird saya kasih nama Osin. Kalau kalian belum tahu dengan Osin, kalian harus nonton video sebelumnya kawan-kawan. Oke, sekarang kita akan mengasih makan. Kita akan mengganti airnya.
kecil juga tahu. Nah, sekarang kita akan membersihkan tempat minumnya kawan-kawan. Komplit ini aku kasih tur SKM. Kawan-kawan, kita akan mengganti airnya kawan-kawan. Kita akan taruh sini. Jangan lupa kita kasih minum. Oke kawan-kawan, tugas kita kali ini sudah selesai. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah!